Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Райсом нӕ республикӕйы нысангонд цӕудзӕн медицинон кусӕджы бонӕй. Бӕрӕгбоны хӕдразмӕ пресс-конференци арӕзт ӕрцыд ӕнӕниздзинады министр Джыккайты Томасӕн. Уый радзырдта йӕ дӕлбар куыстуаты архайды ӕмӕ плӕнтты тыххӕй. Медицинон кусӕджы боны цытӕн информаци ӕмӕ мыхуыры комитеты уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Джыккайты Томас журналисттӕн радзырдта, цы куыстытӕ бакодтой, уыдоныл. Стӕй ма ӕнӕниздзинады системӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй сӕ зӕрды цытӕ бакусын ис, уыдӕттыл дӕр. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, гемодиализы центры аппараттӕ кусынц иуылдӕр. Мы сейчас можем, ну не знаю, по крайней мере выдохнуть по поводу гемодиализного центра. Он, все пять аппаратов, у нас было пять аппаратов, но много лет работало всего четыре аппарата. На сегодняшний день работают все пять аппаратов. Это, поверьте, это очень большая работа была проведена, это было очень сложно. Министр ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕввахс рӕстӕджы хъуамӕ ӕрцӕуой терапияйы тынон аппарат, рентген ӕмӕ флюорографийы аппараттӕ чи сцалцӕг кӕна, ахӕм специалисттӕ дӕр. Вот сейчас точно так же будет с рентген, с лучевой, с аппаратурой лучевой диагностики. Приедут специалисты, которые пообещали нам, что много чего смогут исправить. Предварительно уже они ознакомились. По предварительным оценкам у нас, может быть, даже заработает вот передвижной флюорограф, на котором уже тоже давно крест поставили, но вроде бы обещают, что вполне он заработает. Джыккайты Томас ма радзырдта Уӕрӕсейы раззагон клиникӕтӕй бадзырдтӕ кӕимӕты сарӕзта, уыдоны тыххӕй. Тагъд рӕстӕджы ӕрцӕудзысты ӕнгуылдзты хирургтӕ, исчи Цӕгат Кавказы иууыл хуыздӕр дохтырыл нымад чи у, ахӕмтӕ дӕр. Ӕрцӕудзысты ма Бакулевайы центры кусджытӕ дӕр. Специалисты приезжают, вот сколько уже детей только было прооперировано с патологией там, костно-мышечного аппарата, очень много, уже, по-моему, под 50 человек. Скоро приедет специалист по хирургии кисти. Это тоже очень большая проблема для жителей республики, потому что очень много этой патологии. А это такая, это отдельное направление в травматологии. Этих специалистов не так много. Это наш коллега с Северной Осетии, он один из лучших травматологов, вот, который занимается хирургией кисти на всем Северном Кавказе. Это вот, я могу сказать, очень ответственно. Мӕскуыйы раззагондӕр клиникӕйы урологийы хайады сӕргълӕууӕг Джиоты Залико радзырдта рынчынтӕ фылдӕр цы низы хӕттытимӕ бахатыдысты, уыдон тыххӕй. Афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, арӕхдӕр цы низтӕ ӕмбӕлы, уыдон нымӕцы сты уазалдзыдтытӕ, мисындзӕджы рӕзынӕджы рак, мисындзӕджы дуртӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Тот медицинский центр, который я увидел, он прекрасен, прекрасная операционная. При этом достаточно все отлажено, хорошая логистика движения пациентов по отделению, в операционную. Все очень штатно и расписано, не надо ничего ждать, не надо никого подталкивать. Жители Южной Осетии прекрасные жители, у них такие же заболевания, как у всего населения земного шара. Возрастные, половые, плюс еще эндемические районы, потому что у нас есть определенные эндемические проблемы по мочекаменной болезни, по раку предстательной железы. И плюс, опять-таки, эхо пройденных времен, когда не было нормального отопления, когда были окопы, когда были фронты, когда была сырость, когда не важно было, что будет завтра, главное сегодня выставить землю, землю родную. Это все эхом откликается сегодня на состояние здоровья тех молодых прекрасных парней, которые были в окопах. У них есть воспалительные заболевания нижних мочевых путей, у них есть мочекаменная болезнь, у них есть возрастные изменения одного предстательной железы. И, к сожалению, по раку предстательной железы мы не уступаем мировым тенденциям, оно тоже у нас существует. К чести и хвале южноосетинских урологов, они делают биопсию штатно, как полагается, по всем канонам, по ультразвуковому наведению. Это все у них достаточно хорошо организовано, и в этом отношении все хорошо. Джиоты Заликъо радон хатт рынчынты райсдзӕн 18 июны. Министр ма банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы хъӕуы ангиограф, уымӕн ӕмӕ нӕм бирӕ ис зӕрдӕ ӕмӕ дадзинты низтӕй рынчынтӕ. Зӕгъгӕ, хицауад баххуыс кӕндзӕн ацы аппараттӕ балхӕнынӕн дӕр. Уыйӕдты ма республикон медицинон центры скусдзӕн биохимион анализатор «Сапфир». Уый фадат ратдзӕн, цӕмӕй туджы цыдӕриддӕр низтӕ ис, уыдон биохимион иртасынады руаджы сбӕрӕг кӕной, банысан кодта министр. Проблема с нашим анализатором, вот, наверное, единственная страна в мире, которая знает, каждый житель знает, как называется анализатор в лаборатории, «Сапфир». Где-то в середине следующей недели уже будет готов к работе. Реактивы тоже практически, ну, к концу следующей недели будут тоже уже в республике. И мы будем делать практически все то, что делается и в тех же, как вы сказали, частных лабораториях. Надо будет просто чуть-чуть поработать правильно нашим лабораториям, и все будет хорошо. Хуссар Ирыстоны Ӕнӕниздзинады министрад ӕмӕ Бакулевайы номыл Уӕрӕсейы национ иртасынӕдты медицинон центры зӕрдӕ ӕмӕ дадзинты хирургийы хайад бафыстой бадзырдтӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ республикӕмӕ ӕрцӕудзӕн дохтырты иугонд республикӕйы цӕрджытӕн консультацитӕ ауадзыны тыххӕй. Уый фӕдыл фехъусын кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕдивӕг Пухаты Алена. Республикӕйы нӕ фаг кӕны педиатртӕ, анестезиологтӕ, реаниматологтӕ. Учитывая высокий риск развития сердечно-сосудистых заболеваний не только у нас в республике, но и во всем мировом сообществе, конечно, кардиологическая служба, она должна быть у всех на высоте, да, и должны быть все инструментальные методы исследования, которые сейчас доступны в современном мире, но, к сожалению, пока мы к этому не пришли. И вот сегодня у нас подписано соглашение между институтом имени Бакулева, это Институт сердечно-сосудистой хирургии, и Минздравом Республики Южная Осетия. И первая бригада специалистов, которая готова приехать и проконсультировать наше население, потому что у нас действительно есть сложные случаи сердечно-сосудистых заболеваний, патологии сердца. Также у нас есть дети с врожденными пороками сердца и тяжелые нарушения ритма. Специалисты Бакулева готовы приехать большой бригадой и проконсультировать наше население. Поэтому на сегодняшний день мы готовим все документы и сейчас будем рассылать письма в районы и к кардиологам республиканской больницы нашей, поликлиники, чтобы они подготавливали тех пациентов, которые нуждаются в консультации таких специалистов, ну, специалистов высокого уровня. Медицина, она не стоит на месте, рекомендации, стандарты, они меняются каждые 3 года, и мы должны следить за этими стандартами и должны оказывать помощь своему населению в соответствии с этими стандартами. Поэтому каждый врач должен проходить обучение. К сожалению, вот так сложилось, что мы не можем это делать. Я думаю, скоро эта проблема решится. Но ректор Северо-Осетинской медицинской академии любезно предоставил нам возможность обучать своих врачей на рабочем месте. То есть Северная Осетия, кафедры медицинской академии дают возможность обучаться у них на месте любому нашему специалисту, который пожелает получить какие-то новые знания. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг диспансеризацийы фадат ратдзӕнис низты райдианы рабӕрӕг кӕнынӕн ӕмӕ сӕ ныхмӕ мадзӕлттӕ райсынӕн, цӕмӕй сын рӕстӕгыл хос ӕрцӕуа. Уый у цӕрджыты ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ уӕззау низтӕй бахизыны сӕйраг къахдзӕф. Чысиаты Динара, Гӕззаты Елена, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Паддзахадон драмон театры арт-кафейы ӕрӕмбырд сты поэт Козаты Исидоры сфӕлдыстадӕн табугӕнджытӕ, йе ввахс хиуӕттӕ ӕмӕ чи зыдта, уыдон. Ацы аз 95 азы рацыд Исидоры райгуырӕн бонӕй. Мысӕн изӕр бацӕттӕ кодтой арт-тыгъдады Хуссар порталы архайджытӕ. Ацы аз Зӕрдӕвӕрӕны мӕйы Ирыстон банысан кодта номдзыд ирон поэт Козаты Исидоры райгуырды юбилей. Поэтыл сыххӕст уыдаид 95 азы. Юбилейон мадзӕлттӕ байгом кодта Анахарсисы номыл национ библиотекӕ. Йӕ разамынад 2024 аз расидт Козаты Исидоры азӕй. Юбилейон азы фӕлгӕтты афӕдзы дӕргъы уагъд цӕудзысты алыхуызон мысӕн мадзӕлттӕ. Ацы бонты дӕр та арт-тыгъдад Южный портал-ы архайджытӕ ауагътой Козаты Исидоры сфӕлдыстадон изӕр. Мадзал ацыд паддзахадон драмтеатры арт-кафейы ӕмӕ ӕрхуыдта поэты ӕввахс хиуӕтты, йе мгӕртты ӕмӕ аивадуарзджыты. Южный портал-ы бындурӕвӕрджытӕй сӕ иу, зарӕггӕнӕг ӕмӕ музыкант Гуыцмӕзты Инна банысан кодта зындгонд поэты егъау хайбавӕрд ирон литературӕмӕ. Уый ма бакаст поэты къухфыстытӕй мыхуыргонд ӕрцыдысты йӕ удыгасӕй кӕдон ӕрцыд, уыдонӕй, ӕмӕ сӕ рацыд чиныджы фӕстаг ӕмбырдгонд. Зӕгъынц, зӕгъгӕ, поэт куы амӕлы, уӕд райгуыры. Мӕхи поэт схонын уый зӕгъынмӕ ӕвзаг тасгӕ дӕр нӕ кӕны, фӕлӕ поэтау райгуырынмӕ кӕй тырнын, уый не мбӕхсын. Ӕниу, ӕвӕццӕгӕн, уый сайд ӕнхъӕлсау уыд. Куыдфӕнды ма уӕддӕр мӕ иу хъуыды уӕгъд никуы уагъта, ӕнцой мын никуы лӕвӕрдта. Уый уыдис мӕ чысыл рӕсугъд Ирыстонӕн, ме стыр парахат зӕрдӕ ирон адӕмӕн хорз ссӕуын, исты балӕггад кӕнын. Фӕлӕ йын ӕмзӕвгӕ хуыздӕр мӕ арм ницы самадта. Цыфӕнды-иу ма фыстаин, уӕддӕр-иу мӕ хъуыды ныззӕгъӕлтӕ, фӕлӕ та-иу фӕсыд, ӕрсыд ӕмӕ та-иу банчад Ирыстоныл. Мӕ чысыл сӕрдвӕндаг авдӕнӕй суанг ингӕнмӕ, мӕ кадавар сагъӕстӕ фыццаг рӕнхъӕй фӕстаг рӕнхъы онг зилахар кодта Ирыстоны. Йӕ ивгъуыд, йӕ абон, йӕ сомбоны. Уый та уыд мӕхи ивгъуыд, мӕхи абон, мӕхи сомбон. Гъе ӕмӕ уыцы сагъӕстӕ, зӕрдӕйы стъӕлфӕнтӕ ӕз абон фӕстаг хатт бакӕсдзынӕн салдӕр. Сӕ райдиан Ирыстон, сӕ кӕрон дӕр Ирыстон. Гуыцмӕзты Инна ма банысан кодта, зӕгъгӕ, дыууӕ ӕнус Ирыстонӕн радта бирӕ номдзыд ӕмӕ курдиатджын поэттӕ, фысджытӕ. Хъыгагӕн, бирӕтӕн сӕ нӕ бантыст се сфӕлдыстад дунейӕн базонгӕ кӕнын, сӕ уацмыстӕ ӕндӕр ӕвзӕгтӕм тӕлмац кӕй не рцыдысты, уый тыххӕй. Козаты Исидорӕн йе сфӕлдыстад зонынц ӕрмӕст ирон адӕм нӕ, фӕлӕ уырыссаг, абхазаг, белорусаг ӕмӕ украинаг адӕмтӕ. Фӕнджай ӕвдадзы адӕймаджы сӕрды бынтондӕр нисы. Йӕ чыбыр сӕрды йын бирӕ бантыстис. Ӕмӕ мӕнӕ йӕхуыдтӕг куыд загъта, йӕ сфӕлдыстадӕн йӕ иуыл ирддӕр уавӕр у уый, ӕмӕ фыссы Ирыстоны. Исидор куыд иузӕрдион ӕмӕ куыд зӕрдиагӕй фыссы йӕ райгуырӕн бӕстӕйыл, ахӕмтӕджы стӕм. Ӕмӕ дӕ уырны, журы, сужут мӕ сӕстытӕ, райсин уӕ дунейы вӕрсы, фӕлӕ уӕ раттин лӕвар ӕмӕ дӕ уырны. Исидор ма ноджы фенын кодта лӕджы кодекс йӕхицӕнӕй сныв кодта, ӕмӕ уыцы кодекс уыцы кодексмӕ гӕсгӕ сӕргӕ дӕр кодта. Козаты Исидор уыд ирон литературӕйы ӕрттивгӕ минӕвӕрттӕй сӕ иу, уымӕн йе мдзӕвгӕтӕ хицӕн кодтой арф лирикӕ, поэзи ӕмӕ ӕргом зӕрдӕдзинадӕй. Мӕ ном хӕххон, мӕ царды иуыл стыр цин, хӕлар. Ды мӕн мӕ номӕй хон, ӕз дӕн нӕ хӕхбӕсты ӕфсин. Мӕ бакаст уӕдонау тызмӕг, ӕз федтон уазал ӕмӕ хур, мӕ конд дӕр афтӕ у, дӕрзӕг, нӕ дӕн тыхы раздӕр сӕркъул. Нӕ зонын чызгай мӕ риуы арфы ӕгӕрон сагъӕс сӕмӕн ысцӕндтӕ. Дӕ сау сӕстытӕ нӕ бын арвы ныззӕгъӕлтӕ сты мӕ уды сӕнттӕ. Ивылд рагуалзӕг ӕрсхудгӕ скалы, йӕ сайӕн хуызтӕ зын хуры хъазтӕ. Мӕйдары хсӕвмӕ мӕ судзгӕ стъалы, дӕ рухсмӕ сӕнын мӕ хурыскастмӕ. Козаты Исидор ӕмдзӕвгӕтӕ дзыллӕйы рӕгъмӕ чи рахаста, уыдонӕй сӕ иу уыд Джыккайты Ӕхсар. Уый йӕ рӕстӕджы Исидоры схуыдта Ирыстоны номдзыд поэттӕй сӕ иу. Зындгонд музыкантты фӕрцы Козаты Исидоры аивад базыдта Барт Алла Кокион. Кӕуылты уорстӕй хӕстгомау ис ӕмӕ ахӕм ныхӕстӕ равзаруй дӕ зӕрдӕйӕ. Ӕз уӕ сагъӕс уый сулӕфтӕ зухӕй хъусай нӕ мӕ уд мӕ буарӕй хъусы. Хӕхтӕ, хӕхтӕ райдыдтон та тухӕн, Мӕ авдӕны та ме стыр бӕллиц узы. Ӕз уӕ сагъӕс уый сулӕфтӕ зухӕй, Хъусай нӕ мӕ Козаты Исидоры сфӕлдыстадон изӕр арф ӕмӕ ирд тӕлмӕнтӕ ныууагъта мадзалмӕ ӕрбацӕуджыты. Ахӕм бонтӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕттынц нӕ адӕмӕн, уыимӕ зонгӕ кӕнӕм нӕ ирон фысджытимӕ, нӕ аивадон сгуыхт адӕмимӕ, цӕмӕй сӕ кӕстӕр фӕлтӕр зоной. Ӕрмӕст кӕстӕр фӕлтӕр нӕ, фӕлӕ ма мӕмӕ гӕсгӕ ис ахӕм адӕмтӕ, кӕдон алчи нӕ зоны нӕ ирон фысджыты. Мах мӕнӕ ацы бон, ацы изӕр, фыццаг изӕр рывнӕлдтам нӕ ирон фысджытӕм. Мӕ райдыдтам Козаты Исидоры поэзимӕ зонгӕ кӕнын нӕ фӕсивӕды. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон ахӕм бынат нӕм кӕй фӕзындис нӕ горӕты. Алы къуыри дӕр ахӕм рӕсугъд мадзӕлттӕ кӕй вӕййы, уый мын тынг ӕхсызгон у. Абон уагъд ӕрцыдис Козаты Исидоры аивады тыххӕй изӕр. Тынг ахсджиаг мадзал у. Ахӕм мадзӕлтты фӕрцы парахат кӕнӕм ирон поэзия. Ӕмӕ фӕнды зӕгъӕм бузныг, чидӕриддӕр бацӕттӕ кодта абоны изӕр. Гайты Анна, Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы районы культурӕйы хӕдзӕртты сфӕлдыстадон коллективтӕ хайад райстой районы культурӕйы хайады концерты. Кафты ӕмӕ музыкалон номыртӕй дарддӕр ма бацӕттӕгонд ӕрцыд чысыл инсценировкӕтӕ. Радон хатт та Цхинвалы районы культурӕйы хайад равдыста егъау концертон программӕ. Зӕрдӕмӕ кафты сӕхи равдыстой районы алы культурӕйы хӕдзар дӕр. Бӕрӕг уыд, иууылдӕр сӕхи дзӕбӕх кӕй бацӕттӕ кодтой. Сывӕллӕттӕ сӕ алы фезмӕлды дӕр бавӕрдтой сӕ курдиат ӕмӕ сӕ уд. Симды уӕздан зӕлтӕй байгом концерты программӕ. Сывӕллӕттӕ зарыдысты райгуырӕн бӕстӕ рӕсугъд ӕрдзыл, фӕлӕ ниарӕгмӕ уарзондзинад сӕ аивады ахста фыццаг бынат. Фӕстӕ нӕ фӕлӕууыдысты дайрацӕгъдджытӕ дӕр, сӕ аив цагъдӕй дисы ӕфтыдтой сценӕмӕкӕсӕджы. Сӕ аивад равдыстой районы хистӕр кары артисттӕ дӕр, сыхӕс кодтой зарӕг «Мӕ Ирыстон». Концертон программӕ срӕсугъд кодтой чысыл инсценировкӕтӕ, сывӕллӕттӕ сӕхи фӕлвӕрдтой алы ролты ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр кодта. Иудзырдӕй мадзал рауад цымыдисон, сывӕллӕттӕ сӕхи бацӕттӕ кодтой тынг хорз. Чертхъоты Регинӕ, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Дзауы самбойы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ дыууӕ къуырийы мидӕг Дзӕуджыхъӕуы ерысты хайад райстой ӕртӕ хатты. Нырма сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой Цӕгат Ирыстоны гом командон ерысты. Уым йӕхи уӕлдай хуыздӕр равдыста Бежанты Сӕрмӕт, уый йӕ тохты иуылдӕр рамбылдта. Фӕстӕдӕр тренер Хъоцыты Тамерланы хъомылгӕнинӕгтӕ хайад райстой 14-азон кӕлцӕ уыцы богалты хсӕн Цӕгат Ирыстон-Аланийы гом чемпионаты. Уым ӕртыккаг бынат бацахста Хъоцыты Марат. Фӕлӕ дзауаг самбисттӕн уӕлдай хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ уыд, 16-азон кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты. Уым ма майдантыл тох кодтой Кӕсӕг-Балхъар, Цӕцӕн ӕмӕ Стъараполы крайы минӕвӕрттӕ. Ацы ерысты Хъоцыты Тамерланы хъомылгӕнинӕгтӕй ерысты уӕлахиздзау ссис Тедеты Хетӕг. Дыккаг бынӕттӕ та бацахстой Бежанты Сӕрмӕт ӕмӕ Карсанты Олег. Ерысты ӕртыккаг та ссис Гаглойты Аслан, уый тренер та у Беджызаты Гия. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 16, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст, бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 15. Уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст, бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 12. Уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст, бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 15. Уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст, бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 16. Рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлд эфиры.